Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada kesempatan di pagi hari yang cerah ini ya, saya kedatangan tamu dengan Mbak Lydia dan Mas Seftah ya. Oke. Asli daerah Kebomas ya, Gresik. Jadi daerah yang paling kaya raya karena kebunnya saja terdiri dari emas. Oke. Mbak Lydia ini mengalami sakit batuk menahun ya, selama 2 tahun. Jadi selama 2 tahun batuk terus, setiap mau bangun, setiap tidur batuk, bangun tidur batuk. Kondisi tubuhnya gimana Mbak? Sekarang Waktu yang sakit itu gimana? ya badan merasa sakit semua, terus batuk terus, berdahak terus. Berdahak terus. Itu selama berapa tahun? 2 tahun. 2 tahun. Terus setelah terapi yang pertama 2 minggu yang lalu toh? Iya. Terus sekarang gimana kondisi batuknya? Batuknya sekarang udah jarang. Kemarin kan kalau ke tidur ada ke kanan itu gagal pengen batuk. Kalau sekarang udah Enggak ya. Jadi alhamdulillah dari terapi yang pertama kondisinya disyukuri ya. Semakin membaik ya toh? Kondisinya semakin jauh lebih baik daripada yang sebelum terapi, betul ya? Oke. Gimana Mbak perasaan ini setelah sakitnya mulai sembuh? Perasaannya gimana? Ya alhamdulillah senang banget. Senang banget ya. Mudah-mudahan untuk selanjutnya semakin membaik, semakin sehat, diangkat penyakitnya oleh Allah sehingga bisa beraktivitas senormal-normalnya, bisa merawat anak-anaknya, masih juga senang. Perasaan suami ini gimana? Iya, alhamdulillah. Senang ya? Oke, mudah-mudahan untuk seterusnya sehat Mbak ya. Oke, jangan lupa resepnya tetap diminum, pantangannya tetap dihindari, istirahat yang cukup. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.